Masih pesanan dari Pak Boni Jambi, mesin Circle MT583 Magtek. Ini barangnya, kita sebelum kirim pasti kita cek dulu ya. Coba Tias. Terus yang lama. Oke, jadi kita pastikan semua yang kita kirim berfungsi dengan sempurna dulu. Thank you buat Pak Boni di Jambi. Dan ini kontak kami jika bos mau pesan mesin-mesin power tool seperti itu. Oke, thank you, ditunggu orderannya bosku.